Bon dia, bon bini na otro Djasabra. Awe nos ta sinta ku Takai Doran. I e siman ke ta un siman grandi pa Kòrsou pasobra ta tin presentashon di e pelíkula, e dokumental di Shurendi, De Eindsprint. Takai, bo ta orguyoso? Oh, mi super orguyoso. Mi por imaginá mi. Takai, promé ku nos bai den e dokumental, ki ròl abo tabatin den henter e dokumental, e preparashon ku tur kos? Bon, mi idea ki mi ta kana aki den fi 2016. Despues ku. Sinku aña? Si, sinku aña. Despues ku Lee Marvin nan a kaba ku weganan olímpiko na Rio, anto nan tur a bin bèk Kòrsou. E tempu ei mi a bende e derecho di imagennan di Lee Marvin ku UTS, ku nan por hasi propaganda kuné. Anto e tur e gainan bin Kòrsou, anto e mi a kuminsá mak mi einan hopi mas djaserka. Anto ei mi a kuminsá mira van, e e, tin hopi di konta akinanan, pero nos no ta sabi. Úniko kos nos sa van, oke, Jurende kore shen meter, Lee Marvin kore kuater shen meter, nan a gana òf nan a pèrdè, esei nos ta wak. Pero kiko tabata e struggle nan tras? Anto einan a bin komprondé ku binti binti lo tabata bai ta Jurendi su último weganan olímpiko. Ma mak mei Jurendi tambe den e periodo di Komité Olímpiko Antiano, anto ku tur e euforia ku ta tin durante 2008 ku el a gana, el a gana pero despues el a pèrdè pa motibu ku el a trapa riba e strepi. Anto mi di no, ami ku stima kome drumi deporte mi di no e loke Jurendi ta bai hasi. Práktikamente den e regio aki ta masha poko hende hasi el. Un hende ku por para tres bia den un final kontra di Usain Bolt den Weganan Olímpiko. Si bo bisa tres bia den final, ta tres Weganan Olímpiko, tres be kuater ta diesdos aña. Diesdos aña den tòp konstantemente. Bo ta bisa no, e e kòki mester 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 e mester wòrdu mirá. Ma purba hopi kaminda. Ma ya hopi no durante tur e kuater sinku añanan hopi no hopi no hopi no i bo ta kere seis luna prome ku weganan olimpiko ma topo meneer Pam. Pam. Ese ta meneer Wassenaar no? Esei tabata meneer Rob Jansen di Wasserman. Wasserman si. Rob Jansen den mundu deportivo na no bisa na mundu pero na Hulanda ta un di e futbalmakelaarnan mas grandi. Bou dje ta kai Ronald Koeman, tur e hulandesnan di gouden jaren, e ta eigenlijk nan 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 agent. Anto Wasserman ta biba aki na Kòrsou, dus e tin un kas aki na nan. Dus den sierto trabounan ku mi tabata hasi ku señor Guus Hiddink, mi a topa Rob Jansen riba un riba kancha di gòlf. Anto mi di ku Rob, nos por dal un kòfi ten despues ku Guus bai? E di ku mi, ya ya ya, es gut, ken problem. Di e kòfi, ku mi a bebe kòfi, mi a kuminsá kont'é tur mi historianan, tur e ideanan ku mi tin den mi kabes. E di ku mi bo sa ta kai, skibi bo ideanan riba papel, anto mi ta mand'é pa mi kompania. Despues di dos simana e ta yama mi. E di ku mi, ora bo ta bai Hulanda, bo ta bai kuminsá pa, ora bo ta bai kuminsá graba e e shootnan pa e e seis atletanan olímpiko, topa ku un tal i tal trahadó di mi. Nos a kana dos ora den haf di Rotterdam, nos a connect. Kla. Kla. Asina e pelicula di Jurelny eigenlijk a bira realidad. Wow, impresionante. Sí, sí. Impresionante. Awor conta mi de eindsprint. Kico nos ta bay wak cu de eindsprint? Nos ta bay wak eigenlijk e bida di Jurelny profesional tras di cortina. Paso sinku be kuater ta binti aña den top. Nos ta mira e partinan sweet, pero bo ta wak ok, kon, por ehempel ami tin dos yu hòmber, ta henter ora mi ta on the ball ku mi dos yu hòmbernan vèlt pariba vèlt pabou skol. Jurandy su yunan ta leu fi dje, kon e ta deal ku esei. Dus bo ta bai wak eigenlijk e aspekto di tambe un tata, pero tambe eigenlijk un connector di mundu, pasobra e ta un connector di tantu di Hulanda plus Kòrsou, e ta un role model. Kon e ta deal ku e situashon ei? Anto tambe kiko ta bai pasa despues? Weganan Olímpiko ta su último òf e di sigui? Anto de den esei bo ta bai mira van oke Juliani ke sigui, Juliani ke kaba, e tin un soño, anto su soño ta e ke kaba eigenlijk na wereldkampioenschappen na Merka otro aña. Otro aña. Na Eugene. E e tin e team kuater be shen meter ku a klasifiká kaba pa e e kampioenschap ei. Enton einan e ke sera su kariera pasobra Jurendi a pasa su bida deportivo na Merka basta un par di aña prome ke bira profeshonal. Bo sa ki ta jammer ku hopi bia ora bo tene di Shurendi ta ora tin un kompetensia i segun mi nos ta elogia Shurendi ora el a gana. Kon bo ta mira esei? Uf. Pa mi ta un honor pa hasi hasi e dokumentario aki. Dikon? Pasobra mi ta bini for di e famia olímpiko, dus mi a kore stasio na Komite Olímpiko Antiano. Anto mi mi tabata mira i tende kon Komite Olímpiko Antiano tabata move i traha over di Shurendi. Pero ora tabata on the set ku e team a bini for di Hulanda no bin graba, no a bai na Shurendi su su kas. Anto e mama a habri un vitrina kas, mi kulpa ku e kippenvel, anto ma na mi bisa mi a bira emoshoná pasobra mi mira asina tantu logro di Jurendi for di ke el a kuminsá te ku los bisa su último añanan di Komité Olímpiko Antiano, mi ta bisa wow, mi ta bisa wow, this man is huge. Anto tambe mira kon nan ta eligé na Hulanda. Si bo nos a mira ku e ultimo weganan olímpiko el a karga bandera. Anto den un gesprek ku Humberto Tan anto ku Pieter van de Hoogeband kon nan ta elogiá i gaba Jurendi, bo ta bisa, Wow, nos mester ta hopi trots di por tin un hende asina aki ku A dedica su bida full completo na na atletismo pa inspira nos tur den den bon y den malo. Bo ta bisa wow, something has to be done, e koki tin cu sali for. Sigur, y esey abo ta treciendo awor aki? Si, esey? Si, esaki ta loke nos ta treciendo den den e e documentario. Anto tambe pa conhuntamente cune. Yudel a realisá su último soño. Ta e último soño, manera mi bisa ta e ke kaba su karera, su laatste, laatste, laatste wedstrijd, e ke kab'el eigenlijk na na juli, na aña binti 22 na Eugene. Tur òf mayoria pelíkula, tur dokumentario tin un mensahe su tras. Kiko esun esaki ta? E mensahe di esaki ta eigenlijk. E sigui perseverá no matter what kiko ku pasa, bo buta un meta bo dilanti, bai p'e. E kaminda no ta règt. Anto si nos wak serka Jurendi, mi nan a bisa fe fe yòn fe di el a kuminsá Jurendi a tatuer e sinku renchinan olímpiko na su na su na su man. Anto el a bisa e ke yega sinku weganan olímpiko. Anto. Dor di ken dun el a yega El a yega tambe. El a yega sinku weganan olímpiko. Anto ami mes a kuminsá pensa, Corona dal aden na binti binti. E e nan a schuif weganan olímpiko pa un aña mas. Mi a puntra mi mes kon bo por saka e motivashon aki den nan pa bo por bisa no mi ta rèk mi mi bida mi bida deportivo un aña mas. Pasobra bo bisa binti binti bo ta bo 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 prime momento kaba. Di nada mi stop, di nada mi stashon. No, pa sigui bai. El a sigui. Si, e tin un poder mental, no Juliani so, pero tur e otro gainan tambe nan tin un poder mental asina grandi, ku mi ta bisa, nos tambe tine, anto e pelikula aki eigenlijk por yuda nos van oke, kon mi por sigui desaroy'é. Perfecto. Kon nos, e publico ta bai haña wak de eindsprint? Dos manera. Pasobra pasobra mi sa ku e lo bai ta pa hóbennan fin di luna, 27 di sèptèmber pa 2 di òktober segun mi. Te ku 1 di òktober. Te ku 1 di òktober. Awor e otro hendenan, ami tambe a chèns di wak pero e otro hendenan, públiko ku ke wak kon? Dos manera tin. Uno ku nan por aboná riba Videoland, pasobra manera nos tin ku komprondé Videoland a paga pa e pelíkula. Dus ta ta un negoshi ta. Nos a logra konvensé Videoland pa hasi première ku sirkuito será, ku su famia, prensa. Anto pa e parti di skol nan a hañ'el ègt, nos bisa tòchi, so nan ta bisa e ta un ehèmpel, ban inspirá esunnan ku tin ku sigui bin. Pues si e ta aboná pa Videoland òf awor aki nos ta bezig ku The Movies pa wak van oke kon lo por kumpra e derechinan. Dus ya ta e dos maneranan. E dos maneranan. Si. Shurendi ta di Kòrsou, pero segun mi mayoria di su kompetensianan tabata bou di bandera di Hulanda, bandera hulandes. Si, laat bisa despues di. Yes yes yes, tur su kompetensianan tabata berat bou di bandera Bou di bandera hulandes. Por ta na Kòrsou nos ta balorá tipo di persona na manera Shurendi manera e meresé? No, no, ètòl. No, nos ta, nos ta, nos ta papia hopi si van na, nos tin ku homenageá, nos tin ku balorá nos héroenan. Pero mi kier sa nos ta hopi malu den dokumentá, nos bisa kiko baluartenan a hasi òf laga e hasi. Ami ta mira esaki asin'aki. Na skol nos ta haña geschiedenis. Pero ora nos haña geschiedenis, e geschiedenis ku nos ta haña ta di di Europa, ya. Pero nos no ta haña geschiedenis di, por ehèmpel, aki den nan tin manera un un plachi ku diferente baluarte riba dje. Rina Perzo, Rudy Plata, awor ki tin tin un pelicula over di dje. Pero historia di deportistanan cu a presta, cu a duna, cu a haci un a marca un pauta. E ta parti di nos cultura. Nos cultura nos ta bon bailador, nos por nos por construi tambe musica, arte, anto deporte. Anto jammer genoeg e kuater pilarnan aki masha poko bo ta haña ku tin dokumentario di nan. Wak un mucha awendia ta preferá di mira un un video, e ta preferá di mira un beeld, un imagen ku ku lesa. Dus mas nos buta esaki mas nos por prime den nos mes hendenan su mente komo mester orguyoso di bo mes, anto kiko bo bo los bisa bo ansestronan a logra ku abo ta bisa ah ok. Mi ta piki algu di dje, anto mi ta sigui e batuta, sigui bai dilanti. Kon tòg nos por yega na mustra Shurendi ku Kòrsou ta stim'é? Kon kon nos por kon kon nos por hasi esei? Mi ta kere mi ta kere ora nan ta afó. Pasobra Jurene a habri e porta pa hopi. Nos por a mira den Weganan Olímpiko ta kuantu hoben nos tin ta kore riba un nivel altu. Ora nan ta for sostené, manda mensahe. Jurene ta tin e suerte ku ta tin dos kompania anto ku ta tin un struktura basta sólido su tras ku tabata e tempu di UTS. UTS. Ku Komite Olímpiko Antiano. Anto despues di UTS, Johanny a haña e suerte ku el a haña CWM, Curaçaose Wegenbouwmaatschappij, ku a duna sigur te ku Tokio, pasa Tokio, pasobra Tokio tabata nos bisa binti 21, dus te ku binti 21 nan a support Johanny, nos bisa ku kompensashon finansieramente. Anto esei ta algu hopi importante eigenlijk pa un atleta, pasobra ku loke e tiki ke ta haña na Hulanda e no por survive. e mundu profesional ei. Anto awor aki tambe ora bo mira e documentario, ya, e documentario wòrdu pagá dor di dor di dor di un kompania hulandes. Ma purba masha tantu be mes pa Kòrsou pa nos wak e importansia, pero ya, helaas nos no ta mir'é. Mi ta hopi gradisidu pa pa e. E los bisa e kompania hulandes aki Wasserman ku a a misa a duna mi push pa hasiel ku Jurendi. Anto awor aki tambe bo ta mira ta sektor privá ta ondersteun e proyekto di skol. Dus mas kompania pero mi ta realístiko tambe ku awor aki ekonomia ta poko kontraí pero mas kompania tòg investeer breed den e tipo di kosnan aki arte, kultura, músika. Pasobra nos no por krea solamente un hende ku ta un dòkter òf un abogado òf accountant. Sigur. Nos tin hopi hende kinanan ku ta artístiko. Anto t'esei ta e manera ku nan lo por bisa bai biba nan bida. Sea un deportista òf un artista òf un músiko. E no nifiká ku e músiko òf artista mester keda biba na Kòrsou. E por biba den eksterior, anto gana su pan ku e loke ku di pashon ta ta nos bisa kima di paden. Si, si net esei mi ta puntra bo pasobra bo ripara hopi artista, músiko, deportista pa nan logra algu nan mester bai afó, nan mester bai afó. I un artista, un deportista, un músiko ta bira miyonario segun mi eso ta un pashon, no ta un pashon ku bo tin ku saka. Sí, e ta un pashon ku bo tin ku saka, e ta bini di paden, nada ora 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 bo deskubrié. Nada no por, nada no por kibr'é, nada no por strob'é, pasobra ye bo a deskubrié, ta bai bo ta bai. Kiko ku ta dal bo na kaminda, bo ta lanta para, bo ta sigui bai. En bèrdat, nos isla ta chikitu. Bo no tin espasio pa bo desaroy'é kinan, dus bo tin un bai na un lugá mas grandi pa bo desaroy'é. Esunnan ku ta sabí anto ku por buta un tim bon rondó di dje por bira miyonario, pero e mayoria di dje ta biba pa e bisa e e love, e sabor ku tin, e sabor ku tin ei paden ku ta duna nan energia tur dia ku nan ta lanta di nobo, nan ta lanta di nobo pa nan bai sigui hasi e parti artístiko ku nan ta gusta. I mi tin sigur Shurendi tabata tin un famia ku a sostené i esei ta hopi bia den e tipo di den arte, den deporte, den músika. Si bo no tin un famia bo tras pa sostené bo, lubidá. Manera bo ta bisa e ta tin un backbone di su di su famia, mama, tata, ruman. E ta tin un, nan mi bisa su e liña kòrá, e base ku tabata tin di su edukashon. Tabata ta un fuerte bon ku eigenlijk a form'ele pa e persona ku e ta. E ta un persona masha trankil, reservá. Bo ta hasi, bo tin ku hasi bo esfuerso pa bo drenta den dje, pero eenmaal bo ta rondó di dje, bo ta sa ki tipo di hende e ta. Ta kai 53 minuut e documental ta. E ta sufisiente òf nos lo bai tin un di dos parti ora e terminá su karera? Si, nos ta bai tin un di dos parti. Mi no sa kon, di ki manera, anto esei tampoko mi no a puntra mi mes tampoko na 2016, di kon, na kon òf na ki manera ta kuminsá, mi a kuminsá. Anto na 2021 e dokumentar a bini. Pero si, mi ta kere mi tin hopi años tras di e atletanan aki, inkluso Jurendi pero tur e otronan. Anto un kos ku nos no ta para na ketu na dje, por ehèmpel Jurendi las bisa na 2019 e siudat na Merka, Claremont, a deklará mi ta nuebe di òktober komo e dia di Jurendi Martina. Dus pa un pa un siudat dunele the key of the city, e yabi di siudat, ya kaba aki den mester kuminsá pensa van, wow, kiko e persona ke hasi? Nos a graba esei tambe na 2019. Anto, sí, lo mi ke ta einanan na 2022, na juli, ora e sera eigenlijk su su siklo, su su kapitulo di su bida eigenlijk van oké, mi karera deportivo m'a buta un stop na dje, awor aki mi ta bai to the next. Sí. Sí, spera. No, sí, nos mester ke men ya, nos nos tin un pida, nos tin un premisa aki. Nos lo bai tin e e di dos parti di e documental. I tin hopi deportista mas tambe, mi sa ku abo bo kurason ta bati ku ku atletismo. No, mi kurason ta bati ku deporte kompleto. Ok, esei mi keda tende di bo. I tin mas deportista tambe ku meresé e chèns aki. Sí, i no ora nan muri. No, awor aki. Mesun ku nos a hasi ku Shurendi. Sí, tin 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 algun idea riba planki na e momento aki. Mi ta bezig ta kreando eseinan pa asina nos buska e plataforma. So bo tin wak asina aki. Pa bo produsi un pelikula bo tin ku buska e manera ku el a bai ku Disney, bo tin ku buska un plataforma ku ta finansi'é. Anto ora e plataforma finansi'é, e plataforma tambe mester mira pa nan, ok, kon ami ami por bende na mi klientenan. Nos ta destaká Videoland tin un miyon subscribers. Dus un miyon hende ta aboná na Videoland. Dus pa nan por saka, nan por di bisa e e e gastu di e pelikula ei, pa nan ta hopi mas fásil. Aki na Kòrsou, pa bo hasi algu asina, ya, ta di diferente sektor bo tin ku purba di pitch, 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 pitch. Dus nos ta bezig ta pensando ta wak van ok e the next, ko the next ta bai ta, anto na kua plataforma nos lo tin ku peche bendele ku nan ta bisa ah ok no hey this one is a good one. Anto e riba nos por bolbe haña e sinergia aki atrobe van ok el a sali riba e plataforma ei anto bin kuné Kòrsou pa nos por show e tiki tiki. I e documental ta na hulandes, ingles, spañó? No, e documental ta full na hulandes. Na hulandes. Si. E no tin subtítulo na ingles, si no? No, e no tin subtítulo na ingles. Por ta esei ta algu ku por por pensa den futuro, no? Pa nos subi e merkado internashonal merikano tambe. Korekto. Komo Videoland ta ègt, laat bisa, Hulanda ku Bèlgika. Si. Anto e ora ei el a bin El a keda na el a hulandes. keda na hulandes. Pero si nos bin ku algun next ku bo tin hopi deportista ku ta ta move den e estado merikano. Einan si e subtítulo na ingles ta importante. Sigur. I mi ta kere pa bo próksimo pasonan, mi ta kere ta bon pa nos hasi un yamada riba esnan ku ta wak e programa aki, nos hendenan mester sostené e proyektonan aki. No laga ku nos mester buska e yudansa ketu bai na Hulanda. Sí, helaas. Mi tambe ta deseá esei pa pa eigenlijk for di fondo lokal mes tin tine òf parsialmente, anto bo ta buska e sobrá afó. Pero e ta importante pa nos, los bisa, cultura, pero ta importante pa nos futuro tambe pa por mira e tipo di di documentalnan aki. So nos ta wak Netflix, ami tambe ta wak tur documentario sportivo riba Netflix etcetera, bo ta mira van wow, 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 wow. Algo di bo mes tambe lo por sona hopi bon ei riba nan. Dus ya, tur hende ku ta wak e anto ku bo bisa van ey, Nos lo kier duna graag tuma contacto cu mi, anto nos te abri. Pasobra tin diferente di e planesnan ey riba mesa ora aki pa wak con nos por make it happen. Bo ta car bo ta cana carga cu nan. Si, nos tin un Bo ta cana carga cu nan. Si, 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 tin hopi idea. Si. Takay, mi ta felicita bo pa e documentario mi a wak e ta wow. Esun cu no no haña chance di wak a perde hopi. Shurendi ta di nos, Shurendi ta hopi pegá na nos kurason, na di mi sigur. Mi ta mi ta ad e ta un hóben ku mi ta atmirá, ta un persona ku mi ta atmirá di hopi hopi aña kaba. Mi ta felisitá bo i tambe pa bo sigui, no laga yega te akinan, pero sigui pasobra nos tin hopi hóben deportista i por ta bo por bo por ya komo bo tin e eksperensia di esaki kaba, por ta bo por habri bo alanan ku muchu mas ku ta solamente e parti di deporte so. Ku ta pega na bo kurason? Sí, ami mes tambe ta gusta músika anto arte. Por ehèmpel, si mi kue un tiki arte, e siman aki nos a hasi, nos bisa homenahe na e atletanan. Anto den e homenahe nos a pidi arte di señor Giovanni Abad. Anto mi a bai den señor Giovanni Abad su shop. Mi keda sinigi. Mi di, No, mi ta mira asina tantu talento, mi ta mira asina tantu arte, anto mi ta bisa, No, nos tin ku, nos tin ku eksport'é. Dikon nos no ta eksportá kon aki so? Konsele, Wow! Sí, sí. Bon, ami arte ta pega na mi kurason. P'esei nos a sinta akinan tambe, pasobra esakinan ta obranan di arte di hóbennan di Instituto Buena Vista. Mi gusta esaki. Sí. Mi gusta esaki. Sí, nan ta hóbennan ku ta, ku ta despues di di Instituto Buena Vista, Nan ta sigui pa nan pa Hulanda, den region, nan ta sigui pasobra aki na Kòrsou meskos ku den e kaso di Shurendi ku ta tin su famia su tras pa push'é, meskos tambe den arte nos mester di e e mayornan ku ta push e muchanan i un komunidat kompleto ku ta sostené nan, meskos ku un deporte, meskos ku músiko. Sí, sí, sí. Pasobra no ta nos ta wak e ainda komo hòbi, e no ta un hòbi. No, masha masha aña no ta hòbi mas. Si bo mira deporte el a para bira un. Nan bisa ta un kompania. Sí. El a bira un business, el a bira un kompania. Anto e kompania ta simpel. Bo tin ku a hinka input den dje, anto bo tin ku saka output. Anto den deporte tambe e ta e ta best hopi zakelijk. It's input, anto e return on investment mester bin mesora mesora. Mesora, Pues sí. ya, nos aki den, nos na Kòrsou ke tu bai ta nos ta e boluntarismo, e boluntarismo. Bo Sí. mester dje boluntarismo. Pero si bo ke bai to the next level, bo tin ku profesionalisá. Sigur. Ya ke palabra ni ta kai aki, nos ta un bia mas mi tin ku felisitá bo pasobra de eindsprint ta wak. Sin gañá bo i pabia na Shurendi dal bai nos ta nos tin bo na bisa, nos ta vigilá bo i danki pa ta pa kompartí ku nos hendenan i danki na nos hende na kas pa sigui otro djasabra. Te despues.